KNR-imi atuisunut siunnersuisoqatigiit 2014-imi atuutilersinneqartoq kattuffinnit peqatigiiffinniillu assigiinngitsunit allanillu inuttaqartinneqartoq atorunnaarsinneqassasoq Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Tamannalu Inatsisartuni ullumi akuerineqarpoq. Tassa paasivarput una atuussimagaluartoq, qanoruna atuisut siunnersuisoqatigiiffia taanna qanoruna ullutsinni tulluarunnaartoq, taamaattumik nutartertariaqalertoq. Inuugujoq. Futsalimi nunanut allanut unammisartut Kroatiami Porekimi Futsal Weekimi arsaqattaaqqammernerinut tunngatillugu aallakaatitsinitta naalernerani takusaqassalluta pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput tikitsinnagu allamik sammisaqaqqaassaagut. Qarasaasiat saassunneqarnerisa kingunerisaannik paasissutissat inunnut ataasiakkaanut tunngasut, soorlu ateq najugarisamullu tunngasut, kisiisa ingerlateqqinneqarsimappata aarlerinaateqanngilaq. Inuulli normua ingerlateqqinneqarsimappat tamanna peqquserluffigineqarluni aningaasannanniarfigitinnermik kinguneqarsinnaavoq. Kommune Kujalleq qarasaasiakkut saassunneqareersorlu digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmi pisortaq nassuiaavoq. Qarasaasiat serverit imaattut avataaniit saassunneqarpata paasissutissat inunnut ataasiakkaanut tunngasut ingerlateqqinneqarsinnaanerat ilimanaateqalersinnaasoq digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmi pisortaq Katrine Hjelholt Nathanielsen oqarpoq. Det kan også være økonomiske oplysninger. Aningaasaqarnermut tunngasut paasissutissaassinnaapput, aamma inunnut ataasiakkaanut paasissutissat nalinginnaasuusinnaallutik. Malitsigisaanilli suliat isumaginninnermut peqqissutsimullu tunngasut paasissutissaqartut amerlanertigut saqqummertarput. Taamaalilluni inunnut ataasiakkaanut tunngasut paasissutissat inniminarsinnaasut pineqarsinnaasarlutik. Kommune Kujallermi qarasaasiat oktobarip 15-ianni saassunneqarput. Tamatuma kinguneranik paasissutissat inunnut ataasiakkaanut tunngasut ingerlateqqinneqarsimasinnaanerat kommunip mianersoqqussutigaa. Tamannalu innuttaasut ilaata ernumassutigigaa ataasinngormat ilanngutassiaraarput. Ukua maannakkut CPR-normut taakkua. Taava imaassinnaavoq assersuutigiinnarlugu bankkontot ila taakkua tiguneqarsimasut. Taava taakkua bankkontot assersuutigiinnarlugu imaassinnaavoq ilanngarterneqarsimasoq. Ilanngarterilersut. Aamma CPR-normut assigiinngitsunik atorsinnaammat taanna. Innuttaasoq aarleqquteqarnissaminik pissutissaqarluartoq digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmi pisortap oqaatigaa. Personnummer, det er et særligt identifikationsmiddel for Inuup normua kinaassutsimut uppernarsaataavoq immikkuullarissoq. Taanna isumannaatsumituussaavoq. Taamaammat allanut saqqummiunneqassaguni navianarsinnaavoq. Inuumi normua ingerlateqqinneqarsimappat tamanna peqquserlullutik aningaasannanniartartut atorluarsinnaagaat Katrine Hjelholt Nathanielsen nassuiaavoq. Økonomiske oplysninger bruges til, at andre kan lave økonomisk kriminalitet. Inuup aningaasaqarnermut paasissutissaatai atorlugit inummut pineqartumut peqquserlullutik aningaasannanniarsinnaapput. Tassanili paasissutissat ingerlateqqinneqarsimasut suunersut apeqqutaavoq. Kommune Kujallermili qarasaasiat saassunneqarnerisa kingorna inuup normui allanut ingerlateqqinneqarsimasinnaanerat ernumagineqartariaqanngitsoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede KNR-ikkut raadiukkut aallakaatitamut inuiaat tillerneranut ullumi oqaatigaa. Massakkut sulineq tassuuna suli ingerlavoq. Aamma paasissutissat suli ersarissuinngilagut, taamaammat oqaatigisinnaanngilarput qanoq annertutiginersoq. Kisianni taakku ernumassutissartaqanngillat imannak paasillugu, taakku pinerlunniartartut imminnut silarsuarivaat taanna kisimiillutik. Borgmesterilli Kommune Kujalleq unammillagassaqalersimanerarpaa. Qularnanngilluinnaqqissaarpoq qarasaasiatigut annertuumik inerisaasariaqarpugut isumannaallisaanerput eqqarsaatigalugu. Kommune Kujallermut qarasaasiakkut saassussinermut suliaq politiit maanna paasiniaaffigaat. Nunatsinni illoqarfiit annersaat Nuuk inissaaleqiffiugaluarluni najugaqarfissatut sineriammeersunit kajungerineqartarpoq. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut kisinneqarnerat naapertorlugu angerlarsimaffeqanngitsut 491-iupput. Kisitsinerlu taanna naapertorlugu angerlarsimaffeqanngitsut amerlanerit Nuummiillutik. Taamaannera Nuummi Kofoeds Skolemi pisortap Kuju Thorsteinsenip maluginiarsimavaa. Kofoeds Skolemummi orniguttartut nutaanik ilaartormata nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut kisitsinermi tagginneqartunit amerlanerunissaat Kuju Thorsteinsenip ilimagaa. Kofoeds Skole 2015-imi ammarmat tassaniittartut 40-niit qummut ukioqakkajuttarsimasut maanna ukiukinneruleqalutik 20-niit qummut ukiullit takkuttartut Kuju Thorsteinsen oqarpoq. Taava KNR-ip silarsuaanut saalaassaagut. KNR-imi atuisunut siunnersuisoqatigiit 2014-imi atuutilersinneqartoq kattuffinnit peqatigiiffinniillu assigiinngitsunit allanillu inuttaqartinneqartoq atorunnaarsinneqassaaq. Siunnersuisoqatigiit KNR-ip aallakaatitassiaasa atuisut pisariaqartitaat aallaavigalugit pitsaanerulernissaannik ilaatigut tunniussaqartartussaagaluartut taamaattarsimanngillat. Tassa paasivarput una atuussimagaluartoq qanoruna atuisut siunnersuisoqatigiiffia taanna qanoruna ullutsinni tulluarunnaartoq, taamaattumik nutartertariaqalertoq. Ukua qanoq siulii, ila qanoq inuppassuit, qanoq taavalu kattuffippassuit peqataatinneqarnerat katersoruminaannerit peqqutaallutik. Taamaattumik nutarternissaa tassa siunniussimavarput. KNR-ip pisortaa Karl Henrik Simonsen tamassa. Qujanaq. KNR-ip atuisuminut, tassa atuisunut siunnersuisoqatigiit atorunnaartussanngorput, ullutsinnunngoor naleqqukkunnaarput. KNR-ip atuisartuminut tulluuttumik aallakaatitassiortarnissaa qulakkeerniarneqassappat, qanoq ilillusi qulakkeerinnittalissavissi? Tassa imaappoq massakkut isikkua, isikkoqartillugu taanna atuukkunnaassooq. Unalu siunertaavoq siammasinnerusumik, taavalu aamma sinerissami immaqa annertunerusumik inuit ulluinnarni tikinnajukkavut tikissinnaaniarlugit, aammalu sukkanerusumik paasissutissanik piniartarnissaq taanna siunertaavoq. Tassa imaappoq digitalikkut aamma misissuisitsisarnerit apeqquteqartarnerit inuillu amerlanerujussuit saaffigisinnaallugit aammalu tassanngaanniit utertiffigineqarsinnaaneq taanna periarfissinniarlugu atortorissaarutitigut massakkut ineriartorneq sukkatigimmat periarfissanngornikuulluni. Taamaammat taanna atorluarusullugu taamatut siunnersuut akueraarput imaluunniit qujamasuutigaarput. Uterfigeqqissavatsigit. Tassa siunnersuutip aatsaaginnaq sammisatta Inatsisartuni oqallisigineqarnerani KNR TV Radiolu Nuup avataanit aallakaatitassiornerusariaqartoq oqallinnermi puttallarpoq. Radio ikikkaanni, TV-lu ikikkaanni aallakaatitat assigiinngitsut tusarneqarlutillu isiginnaarneqarsinnaapput. Pitsaanerusinnaasulli Inatsisartuni Siumumiit piumasarineqarpoq. Pingaaruteqarpoq sineriamminngaanniit tusagaqartarnissarput, nunarput Kalaallit Nunaat Nuummiinnaanngimmat. KNR-ip innuttaasunut sullissinissamut isumaqatigiissutaa 2019-imeersoq kingulleq ukioq una naappat atuukkunnaassaaq nutaamillu isumaqatigiissuteqartoqassalluni. Tassungalu Siumut piumasaqarniarpoq. Isumaqatiginninniarnerit aallartilerpata Siumuminngaanniit pingaartipparput naak inatsisitigut allaqqagaluartoq Naalakkersuisut isumaqatiginninniartuusussaasoq, kisianni isumaqarpugut pinngitsooratik Naalakkersuisup qulakkeertariaqaraa uagut Inatsisartut partiitut ataasiakkaatut isumaqarnerput qanoq naalaassallugu aamma pingaartitagut naalaassallugit. Innuttaasunik kiffartuussinissamik isumaqatigiissut nutaaq pillugu isumaqatiginninniarnerit sinaakkusersorneqarnerani nunap immikkoortuini siammasissumik nutaarsiassanik tusagassiornernik allanillu KNR-ip aallakaatitassiornerani siammasissumik suliaqartoqartarnissaa qulakkeerneqassasoq kultureqarnermut ataatsimiititaliap kaammattuutigaa. Kaammattuutaat pillugu Naalakkersuisut akissuteqaatiminni ilaatigut ima allapput. Issuaaneq. Innuttaasunik kiffartuussinermut isumaqatiginninniarnermi piumasarineqartut ilanngutissallugit Naalakkersuisut tassunga atatillugu kaammattuut tusaatissatut tiguaat. Issuaaneq naavoq. Karl Henrik Simonsen, tassa KNR-ip aallakaatitassiai Nuup avataaneernerusariaqartoq Inatsisartuni ilaasortap oqaatigaa. KNR Nuummiippallaarpa? Taama oqartoqarsinnaavoq. Tassami aamma sulisut amerlanerpaat maaniipput. Kisianni tassa ukiut kingulliit marlussuit Sisimiuniit, Ilulissaniit, Qaqortumiillu aamma sulisut atorfinitsinnikuuagut, immikkoortortaqarfinni ammaanngikkaluarlutik kisianni tusagassiortut illoqarfimminninngaanniit aallakaatitassiorsinnaanera aamma tunioraasinnaanera anguniarlugu sapinngisamik akissaqartitagullu aallaavigalugit. Innuttaasut kiffartuussinissaannut isumaqatigiissummi 110 TV-mi pisiarisartussaavugut, taakkulu kivittarpagut ukiut tamaasa. Sinerissami taakkua pisarpagut Nuummi, taakkununnga sanaartortoqarneq ajorput, kisianni sinerissami TV-liortut assigiinngitsut taakku isumagisarpaat. Taavalu raatiumi 75 tiimit pisiassagut sipporujussuarlugit, pingasoriaatingajaanut pisisarpugut. Tassanilu illoqarfinni assigiinngitsuni raatioqarfiit raatiuliortullu aallakaatitassiortut suleqatigalugit. Taamaammat annertusaassappat soorunami qujamasuutigissaqarpoq, kisianni soorunami aamma eqqarsaatissaq una uaniippoq. Aningaasat tunniunneqartartut ullumikkut qanoq oqassuugut, amerlaginarsinnaagaluartut 71 millioner. Kisianni naammaqqajanngillat sinerissami annertunerusumik immikkoortortaqarfinni ammaassagutta. Massakkut inuit ataasiakkaat angerlarsimaffimminninngaanniit aallakaatitassiortarput. Annerusumik tunisassiut imaluunniit tunniussissagutta aamma pisariaqarluinnarpoq immikkoortortaqarfiit assiliivillit immiussisarfillit aamma pigilissallugit. Taakkulu ullumikkut akissaqartinngilluinnarpagut. Oqarputit KNR ukiumut 71 million koruuninik tapiffigineqartartoq. Aningaasat taakkua naammannginnami? Jo, naammapput uunga kiffartuussinissamut, innuttaasunut kiffartuussinissamut massakkut isikkua malillugu naammapput. Tassa ullaarnganiit unnukkut arfernup tungaanut raatiukkut aallakaatitsisinnaaneq, nutaanik aallakaatitassianik, taavalu tiimimmi akunneri marlussuit ullut tamaasa sananissaq. Taakku annertusissappata sinerissami immikkoortortaqarfeqalissagutta. Allatut ajornaqaaq aamma studioqartariaqarpugut, assiliiveqartariaqarpugut, immiussisarfiit assigiinngitsullu. Taakkulu aningaasarpassuarnik naleqassapput, imaluunniit aningaasarpassuarnik naleqarput. Aamma ajorinngilluinnarpoq taamaanngilarput taamaattoqassappat. Kisianni tassa periarfissat marluupput, aningaasaliisoqarsinnaavoq annertunerusunik, taakku kivissaqqaarpagut, soorunami sulisussaqarniarneq taanna aamma ilaanni aporfiusarpoq. Kisianni illuatungaani aamma aningaasaliisoqanngippat amerlanerusunik. Taava maani suliffiit peertariaqassagut nussorlugillu. Tunniussassagullu annertusinatik. Taamaammat ungasinnerusoq isigissagaanni pisariaqarluinnarpoq KNR aammalu immaqa nutaarsiassaqartitsiviit, uagut aviisillu. Periarfissat aammalu aningaasaliissutit annertunerusariaqarput malinnaasariaqarput. Uani oqartoqarnera malillugu KNR Nuummiiginnassanngippat nunat immikkoortuiniit aallakaatitsisullusilu nutaarsiassaqartariaqartoq. Tamannalu innuttaasunut kiffartuussinermut isumaqatigiissut tulliuttuni naalakkersuisuniit kaammattuutaavoq. Tamanna piumasaqaat piviusunngortissagussiuk qanoq iliussavisi? Tassa soorunami imaat, taakku isumaqatigiissutit aningaasanik naleqanngitsoornavianngillat taamatut servicekontraktinik sanagutta. Aamma annertunerusumik sinerissaminngaanniit sanaartortoqalissapput aamma eqqarsaatigissavarput qanga TV-liortartut TV-qarfiit nungunnikuupput. Ullumikkut TV-qarfittuannguit pingasussuit sisamat pingasut immaqa ingerlapput. Taakkulu nunat allaninngaanniit kanalinik tunioraasuupput. Nammineq aallakaatitassiussaarnikuupput. Amerlanerillu aqunneqarlutik inuit immikkut suliffeqareerlutik sulinngiffimminni soqutigisartut malillugu ingerlatsisunik taamatut TV-foreninginik imaluunniit peqatigiiffinni. Taamaammat sulisoqanngillat aallakaatitassiorsinnaasumik ataaseq qaassanngikkaanni. Sisimiut TV taanna suleqatigisarparput. Kisianni aamma tunniussinnaasaat taakkua killilorujorujussuuvoq. Taamaammat ullumikkut suleqatigisarpugut 100 tiiminik sanasarput, tassa inuit ataasiakkaat TV-mik soqutiginnittut aallakaatitassiorsinnaasut piginnaasallu taakkua tassa aallerfigisarpagut TV-mi 100 tiimi raatiumilu 200 tiimit missaani. Aap, taava taanna piumasaqaat piviusunngussappat qanoq iliussavisi? Tassa soorunami piumasaqaataappat aamma aningaasartaa soorunami apeqqutaassapput tassani qanoq annertutigissanersoq. KNR soqutigilluinnarpaa aamma inerisaanissaq aamma annertunerujussuarmik tunisisinnaanissarput. Kisianni TV-kanal ataaserluunniit immersinnaanngilarput, raatiokanal ataaserluunniit immersinnaanngilarput. Aningaasat taakkua tunniunneqartartut naammanngillat. Eqqarsaatigaanni nunani allani sanillersuuttarpugut. Qallunaat Nunaanni Radio 24syv pilersinneqarmat, raatioinnaq ulloq unnuarlu kanal ataaseq 100 millioningajannik naleqarpoq. Uagullu 70 million pisarpugut TV-liussalluta, raatio, nutaarsiassat, nittartakkakkut. Taavalu sineriak tamaat aamma siammarteriffigineq imaluunniit aallerfiginiartussaat. Taamaammat periarfissagut killilerujorujussuupput. Uggornaraluarpoq kisianni neriuppunga aamma uani piumasaqaatit qaffappata aamma aningaasartaqarumaartut. Ilaana kivissaqqaarpoq taakkua piumasaqaatit aamma anguniarumaarpagut. Ja, Karl Henrik Simonsen, qujanaq pulaarsinnaagavit. Ilissilu. Savalimmiuni kultureqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisoq Jenis av Rana lagmandimit Paartua Nielsenimit soraarsinneqareersorlu Savalimmiuni politikkikkut pisut nujummat tismanarsipput, decembarillu arfineq-pingajuanni qinersisoqartussanngorluni. Folketingimut qineqqusaartoqarnerani ministeriuninngorusulluni qinigassanngortittoq De Konservativit siulittaasuat Søren Pape Poulsen suiaaqatiminngoruummat ministeriunerusinnaannginnerarlugu Jenis av Ranap oqaatiginikuuaa. Inatsilli alla aamma suiaaqatiminngorutunut tunngasoq, tassa suiaaqatigiit meerartaarnerminni pisinnaatitaaffeqarnerulernissaannut tunngasoq akueriumanngereeraalu soraarsillugu lagmandi Paartua Nielsenip ippassaq nalunaarutigaa. Taama pisoqarnerani Jenis av Ranap partiia naalakkersuisoqatigiinnut ilaajunnaarpoq, naalakkersuisoqatigiit amerlanerussuteqarunnaarsillugit. Illuatungiliuttullu naalakkersuisoqatigiit politikkiannik iluarinninngitsut ikinnerussuteqarluni naalakkersuisoqatigiittoqarnissaanik tapersersuinngimmata lagmandi Paartua Nielsen qinersisoqarnissaanik ullumi nalunaaruteqarpoq. Taamaalilluni savalimmiormiut decembarip arfineq-pingajuanni qinersisussanngorput. Timersornerup silarsuaanit nutaarsiassiinerput naggasissavarput. Tassami uku angutit futsalimi nunanut allanut unammisartut Kroatiami Porjimi Futsal Weekimi arsaqattaaqqammerput. Unammisartullu aqutsisuata siuariarsimanertik maluginiarlugu KNR-imut oqaatigaa. Nunat pingasut Ungarn, Letland aamma Kalaallit Nunaat Futsal Weekimi unammisaqattaaqqammerput. Angutillu nunatsinniit nunanut allanut unammisartut Ungarnimut FIFA Futsalimi normu 32-usunut målinik pingasunik tassa 3-0-imik ajorsarput. Letlandimullu FIFA Futsal normu 62-iusunut naligiillutik 1-1-erput. Tamanna pitsaasumik siuariaataasoq Lars Erik Reimer oqarpoq. Ajunngitsorujummik nalilertariaqarsoraakka unamminigut, tassami ukua nunat unammisagut qaffasittumiipput, nunarsuarmi ataatsimut isigalugu kusanartorujussuuvoq, taavalu ukua statistikki qiviaraanni soorlu arsarsimanitsinnut tunngasut pitsaasorujussuarmik inerneqarlutik. Taamaammat siuariarsimanerput ersarittorujuuvoq. Akersuulluarsimappummi. Nuannertorujuuvoq, ingammik nammineq arsartutut aamma malugisimagatsigu arsarsinnaanerulersimalluta imanna saassutaritiinnaveqinata akeqqagut ajornartorsiortittarlutigit. 3-0-imik ajorsarneq futsalimi annertuumik ajorsarnerunngilaq. Aggustip aallartisimalaarnerani nunatsinni silami arsaalluni pissartanngorniuttoqaqqammerpoq. Futsalimilu taama aallartilluartiginertik arsartutut akisussaaffimmik tigusisimanermik peqquteqartoq Lars Erik Reimerip oqaatigaa. Sungiusarnernik amigaateqaraluarluta unammiarpugut aatsaammi aallartikkatta, taamaammat sungiusaasunik sakkussanik tuniorarneqarneq uagullu arsartutut akisussaaffimmik tigusineq aamma taakkuunerupput. Ungarnimut 3-0-imik ajorsarput, Letlandimut 1-1-imik naligiillutik. Unammisaqattaarnernullu piareersaatitut Ungarnimut unamminermi kalaallit 1-0-imik ajugaasimanertik aamma nuannaarutigaat. Sapaatiummat Ungarnimooqqaarpugut træningskampitut taallugu. Tassanilu 1-0-imik ajugaalluta Ungarnimut. Malunnarpoq sukataartut træningskampiinnaagaluartorluunniit. Uagut aamma sukataaratta. Taamaammat angusarput kusanartorujuttut isigisariaqarpoq. Futsal Week ualeq manna naammassineqarmat unammisaqattaartuni pingasuusuni kalaallit tre-nngorput. Kalaallillu målimiittuat Aqqalooq Eivind Møller Lund unammisaqattaarnermi målmandiullaqqinnerpaatut toqqagaasoq KAK-p Facebookimini quppernermini nalunaarutigaat. Maanngaanniit eqqaasissutigiinnarsinnaavara KNR-ip Facebookikkut quppernerani nutaarsiassaatigut aamma malinnaavigineqarsinnaaneri. Qanorooq tamaanga naanialissavarput, silassamik ilimasaarut Diamimeersoq Sara C. Brandtimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.